ttwaliɣ ulac, usa d acu d-iɛeddan. Ayen, ma yugi, yugi. Keččini la ttwaliɣ, neɣ ala? Anef-as ad d-iwali wayeḍ, ẓer ak-d-iniɣ, ur tengir ara ddunit. Wellah ar normal, ẓriɣ. Ah, arǧu, arǧu, ad beddleɣ, arǧu, siwel-as. Arǧu, arǧu. Siwel-as. Fiḥel, fiḥel, ur yebɛid ara. Ur fhimeɣ ara. Dinna kan akk i yella dinna, umbeɛd dayen ad truḥem. Amek? Ah, très bien, dayen, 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 dayen. Ṭalib. Ah, cukkeɣ, cukkeɣ ɣlayet cwiya, ẓriɣ. Arǧu kan dqiqa. Amayas, s ttawil la heddreɣ di tilifun. Nekkini gugmeɣ, ula d wagi d tilifun, non? Iruḥ ad thedreḍ akked yiddawen iceṭṭaḥen di tkuzint. Ẓriɣ, ṭṭef imi-m, lhu-d kan akked sut tilkin imi ma ɣ-ttaniḍ. Nekk ad k-ttaniɣ sut tilkin. Ula d nekkini mačči akked yiddawen ara xedmeɣ. Allô? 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 Coupé. Tkupi ula d nekkini. Simma ara tekfuḍ aceqcer, rwiɣ. Tettawḍeḍ ara ar tleqqimt arma. Regarde. Ah, tura Mayas dayen ur reffu ara. Acuɣer ur d-tuɣeḍ ara tigad iqecren? Ad ak, c'est fini aceqcer n les crevettes. Ah, Mayas tura dayen ur reffu ara, dayen. Ah. Tura ad rnuɣ tagi. Anda yella uɣrum-nni, anita? Atan di l'élément. Acu txedmeḍ a Damih? Tesfeḍeḍ akk taḍebsit-nni. S kra n wayen ɛetbeɣ a ssiɛqa. Tura tesɛiḍ lḥeqq ad terfuḍ. Ah oui, hein. Ur gerrzeɣ ara maḍi a ḥnini-w. Twalaḍ amek i tuɣal la taille-iw? Awah, ilaq-iyi ad xedmeɣ sport. Acu tt-yuɣen la taille-inem? Nekk ad tt-ttwaliɣ tecbeḥ, normal. Dagi d la taille i icebḥen. Xas telha meɛna, ččem dagi inek. Eh oui. Ay, ur ttihi ara fell-i, ah. Imi d le sport, nekk d la danse, la danse akk i ixeddmen akkagi, tfehmeḍ? Aya dɣa, aya. Cekreɣ kan cwiṭ dɣa tebdiḍ ad tettafgeḍ. Sers iman-ik, ah.